Vaatame, mis toimub perekond Tamme köögis tegelikult. Ahaa, perekond Tamm on reguleerinud oma külmiku temperatuurile 7 kraadi. Mõni ime siis, et nende toidus käibiks hoopis isevärki sebimine. Jah, need on tõsiselt ohtlikud bakterid. Seega ära säilita valmis toitu liiga pikalt, isegi mitte külmkapis. Söö see ära hiljemalt paari päeva jooksul. Kuuma toitu ära külmkappi pane, sest see tõstab külmkappi temperatuuri. Jahuta kuumutatud toit hiljemalt 2 tunni jooksul ja säilita seejärel külmkapi temperatuuril 2–5 kraadi. Kui plaanid serveerida kuuma toitu, siis hoia seda kuumana ehk temperatuuril üle 63 kraadi kuni söömiseni. Külmutatud toitu ära sulata toatemperatuuril, vaid näiteks külmkapis. Jälgi, et sulatamisel tekivad mahlad ei tilguks valmis toidu peale. Miks? Ohtlik on just temperatuuri vahemik 7–60 kraadi. Nendel temperatuuridel paljunevad mikroorganismid väga kiiresti. Kui jahutada toitu alla 5 kraadi või kuumutada seda üle 60 kraadi, siis mikroorganismide kasv aeglustub või peatub. Mõned ohtlikud mikroorganismid kasvavad aga ka alla 5 kraadisel temperatuuril. Seetõttu tasub kontrollida koduse külmkapi temperatuuri, mis võiks olla võimalikult madal. Soovitavalt alla 5 kraadi. Toit sulab toatemperatuuril üsna kiiresti. Kui see muutub aga sulamisel liiga soojaks, võivad hakata kasvama toidumürgistust põhjustavad bakterid. Seetõttu tasubki külmutatud toitu sulatada külmkapis. Toiduga kokku puutuvatest materjalidest võib toitu erituda selle koostisosi. Seega ole kindel, et need, mida kasutad, on ka tegelikult toidu jaoks mõeldud. Kampaaniat viib läbi Maaeluministeerium.